Nawe kaunti ya Kisii na baraibande kurwase kaunti eyo nigo bayetarira enka yayo moteri nyagusira Kevin Ngiti uyo manyekanite buna Van Quiz asekenyoro kia Matagaro ewodi ya Bosoti Sengera ensemo yebungi ya machoge chache iligotenena nabo igo koyeremia enkeyo nanya bo nigo mugabana arati aliira yogoche gutenana enkeyo chinga kichiga cyobukendo bonene nagotumanya mulikito Wycliffe Orenge. Unenchira yamo yokorenia koboko nabo gokurwa magombaye gocha senka yo moteli gyatanya gusira Kevin Ngiti uyo manyekanite buna Van Quiz yo sirito bugimabwaye asenya gitari atabaka magiga yo kabo murira setegeke bono nigo mugabana we county ya Kisii Mosque Paul Simbarati amana baraibande kurwa ase county yo bayetarire nkeyo heriko yagombya nabo igo gotenana nkeyo chinga kechiga cyobukendo nebirero ntetengireri bageringe omungno mwabo mwana Van Quiz Paul Mwana Pole mukava ni quiz no mwana omukota maitiko statu mwabana akorete ndeke ngena achire by Pole ne family ne kenyoro alafu na umwana oli mungnoe she's a young girl Mwana Pole umwana oli orare karomoke sana nande nabangoja kobo omuntu omonene ase ense ya artist Estole. Na wantu metenga liyo mumuroyo. Watera buya. Ngende kigagenda ali ganda vairo mpaka buna waikire gabona iga. Ngendo kya kabere nalgo teba, ngendo ngiro mu MC itateba. Tokonyo muswati yubika. Anyole gas. Igosaba no gaki. Ara anyole gas kwanza. Ngendo kya kabere. Ngendo kya kabere your excellency. Mumuroyo ga gotera tebune suja. Ando cho mweni bune suja. Tokole binte usemo matesi bantuta kako kuona ne amate asenka ya nyagusira Van Quiz gotoka asekenyaro kya Matagaro ewodi ya Bosoti Sengera nsemo ya bunge wa machoga chache nigo magabana Simbarati amotoge nyagusira kabo moteri omuyana boigo komunyora asa kabo motero mutangani tegima kurwo gusi komorosiri watera wasalira yo guchekotena nenkeyo asenchire wenlete Van Quiz watero gogotero okubekire na kogo tanga nipi abolide Julius na abolide Julius ekano mwana oyo nanyora to hotel rogotero gatebanga tigande nteru mwana oyo ndedo denga ekero mwana oli aterete ogotero uko onde bwens na kukolese Rington agakana egaso Rington asa enkonyora gusine shiringe ya mogo seso mon indage totoje kwane nkurusi nayo sori kera iguro sori nkoleta asiga naye nalyora me mo wanje boyo banyana bonigo abarai bali bataranere egati yabo mu MC we wodi ya Bosoti Sengera Pito Kelio mu MC we wodi ya Masigi West Mosque Jacob Bagaka mu MC abachore kurwa sebunga ya Kisii arwa amagomba abogochia asenkejo nando mwana ukero mokegaba no yori mwana yotigaire no mokebugo kumya kwanya ndia kuri university mwana bangambara kare kuri university ono mwana utikere munari gakubeka nangina nabora anyana ngo konyarare nangina tanyara kwende kirato kigaba ngena na yo ni piaf omwana no mokemono omwana oraire okuruku Van Quiz nentakana ekora mama bwe kokordeke uraroro nando tigire musbati oromoke sana actually abantu ababo chabatoke mitandao bateteiro omwana oyo sana yo kuruku Felista bakomotetea tranya kombona namororire bagotebanganya gokunyara tigasimba mokonye gekoera bamaitengaye muno monto Van Quiz na gwanjite sana na gotereta so gotera kwa ekere kwa ngubori chukura 2022 na barara ka gwanjite nige amate ya Kevin yakabona mbyemono asogotarerwa nabarai yabo chinga kechiga babwate birere binene itangane gotebanga mbyemono asumugabano itokanya nalibaga oya gotwakora sike yegai nandi boy wantu agokira singe njo arure hadi mwana oyo tigaire gaiga nakamana kaya gake nganko mokonya inerera mono kugani wite kiagera umwana otigere no mokesana nguripoteri Soko TV kuro Matagaro ensemo yabunge wa machoga chache